Tou grander, tou eloz apartenir a sel Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala. Li inik, li pena okenn asosie. E se avek limem, enn ki intelizan, enn ki'nn soumet pou viv dapre so lord, so prinsip, so lalwa, bizin demann avek li sel, Allah, ed, sekour, pardon, e tou seki enn intelizan, enn mu'min bizin, ki pou profit li lor later, pou li viv, pou li gagn kiksoz lor later, e seki pli inportan, li demann avek Allah subhanahu wa ta'ala kiksoz permanan, an dot mo, dan akhirat, setadir paradi, sikse pou gagn viza pou rant dan paradi, insha Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa gidans la, elwagn nou avek shaytan, ranforsi nou iman e fer nou gagn sikse dan dunya e plis dan akhirat, insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, li kone ki insan, fason ki li, Allah finn kre li, koman li ete. Li ranpli avek mankman, li ranpli ek febles. Parfwa, iman la fizet, e sa vites ki li fizet la, koumsamem li aterir anba. Sa insan, nou aksepte. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li konn sa febles ki ena dan insan la, akoz de sa ki li met bann interval afin ki dimoun li retrakte, li repran konsians, pou ki li fer meyer ibadat, pou ki li ador Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, nou pe rant dan dernie mwa dan kalandriye islamik, ki koni kom le mwa de Dhul Hijja. E ou deza fini kone, depi le 15 me, bann haji ki finn ena lintansion pou al fer hajj, zot inn fini koumans kit Moris pou aterir dan Makka. Alhamdulillah, ki Allah aksepte zot hajj. Sesi di, ser frer e ser, si ou pa finn reisi gagn pou fer hajj, sa pa vedir ki ou pa kapav fer bann aksion kot ou pou et rekonpanse enormeman. Parey kouma lemwa Ramadan, dan 12 mwa, Allah Taala swazir enn ladan koni sou le nom de Ramadan, kot la li atas demon, laport paradi ouver, laport lanfer ferme, tou ibadat miltipliye dan rekonpans. Li'nn onor lemwa de Ramadan. Ziska ki nivo Koran desann ladan? Ziska ki nivo li desann dan 10 dernie nwit? Tann bien, 10 dernie nwit, sa nwit ki li desann la, li koni kom Laylatul Qadr. E onor sa lanwit ki ena dan 360 lanwit ki ena dan enn an la, li dir, "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Sa lanwit la, li meyer plis ki 1000 mwa. Sa Allah ki ena kapasite lor tou kiksoz. Dan sa lanwit 360 ki nou ena, nou pe dir kalandriye islamik, mo pa'nn dir 365, 10 dernie nwit ena plis valer ki tou lanwit. Kan nou koz lazourne, lazourne vedir li koumanse par Fajar e li fini par azan Maghrib. Sa 10 premie lazourne ki ena dan Dhul Hijja, dan lemwa de Dhul Hijja, 12em mwa ki ena dan kalandriye islamik, li ena valer plis ki tou lazourne, mem lazourne ki ena dan Ramadan. Sa se enn discount, pa pou pri diminie, non. Pou ki insan ogmant dan bon aksion, afin ki Allah pey twa plis. Sa discount la ki nou ve dir. Dan 4 ou 5 zour, li pou rant ladan. Insan ki intelizan, apre ki Ramadan inn ekoule, li relase, bann ki ankor tini ferm, ti manz avek sis ki ena dan Shawwal, apre ena enn relase, Allah remet enn loportinite devan nou, 10 premie zour ki ena dan lemwa de Dhul Hijja. Rasoulullah, صلى الله عليه وسلم dir, أيام عشر ذي الحجة، أيام عشر ذي الحجة أفضل من أيام العشر من رمضان، والليالي العشر الأواخر من رمضان أفضل من ليالي العشر ذي الحجة. Ibn Taymiyyah, رحمه الله, enn parmi bann gran savan, li dir, lazourne de 10 zour de Dhul Hijja, li meyer ki lazourne de 10 dernie zour de Ramadan. Sa 10 dernie nwit de Ramadan la, sa li ena valer plis ki 10 premie zour de Dhul Hijja. Si enn ki intelizan, li anvi gagn rekonpans, li pou get pli tipti aksion ki fer, get so rekonpans. Dan hadith, Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, nou pa lir arab la akoz letan limite, Mesaze d'Allah صلى الله عليه وسلم dir, pa ena okenn bann zour pandan lekel Allah سبحانه وتعالى pli kontan bann bon aksion ki sa bann zour la. Ki zour pe dir la? Li pe dir 10 premie zour de Dhul Hijja. Pena okenn bann zour pandan lekel Allah سبحانه وتعالى pli kontan bann bon aksion ki sa bann zour la, vedir 10 de Dhul Hijja. Sa 10 de Dhul Hijja la, Allah kontan boukou enn dimoun ki fer enn bon aksion ladan. Li et rekonpanse enormeman. Bann sahaba finn dir, O Mesaze d'Allah, mem pa jihad dan le semin d'Allah? Ou pe dir mem jihad dan semin Allah, sa 10 premie zour la, si enn dimoun li fer enn aksion la, li ena valer plis ki sa jihad la la? Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir, mem pa jihad dan le semin d'Allah, exsepte si enn personn finn sorti avek so lekor ek so larzan, e answit li pa finn retourn avek nanye. An dot mo, si linn sorti dan jihad, linn shahid, linn mor, linn martir laba, lerla sa aksion ena plis valer. Me si linn partisip dan jihad, linn retourne, enn aksion ki ou fer dan sa 10 premie zour ki ena dan Dhul Hijja la, ena valer plis ki sa dimoun ki inn al fer jihad, linn retourne la. Kan nou pe koz enn aksion, ser frer e ser, imazinn ou ki kantite, variete de bon aksion enn dimoun li kapav fer. Pli sinp ki li kapav fer, enn sourir vizavi so frer, enn salam ki li fer vizavi so frer, enn bon aksion par donn enn konsey enn dimoun, par tir enn kiksoz ki fer ditor dan semin. Sa apel bann bon aksion ki enn dimoun li kapav fer dan sa 10 premie zour la, e lezot zour ankor, pa swazir zis sa zour la pou fer li. Enn mizilman, li ena bon karakteristik, li ena bon manier dan li, ki li kiltiv dan li. Sa amenn li boukou de rekonpans, an partikilie dan sa 10 premie zour ki ena dan Dhul Hijja. Ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn ansegn nou, kan nou dan sa 10 premie zour de Dhul Hijja la, sertenn bann ibadat spesifik. Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, pena okenn bann zour pli gran opre Allah سبحانه وتعالى, e pandan lekel bann aksion li pli ser, li pli emab, li pli ena valer opre Allah سبحانه وتعالى ki sa 10 premie zour la. Alor, Leprofet donn konsey, li dir, alor, فأكثروا, ogmant zot, fer boukou, فيها من التسبيح. La li mansione ki ibadat nou bizin fer. Fer tasbih, kouma kreol nou dir, fer tasbih. Tasbih, lor ledwa, سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. E Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, والتهليل والتكبير والتحميد, diran sa 10 premie zour ki ena dan Dhul Hijja. E la nou get hadith ki Leprofet صلى الله عليه وسلم ankor dir, les to lalang mouye avek zikrullah. Sa, ordinerman, se pratik enn mu'min. Me la, an partikilie, kan nou dan 10 premie zour de Dhul Hijja, olie ki kan nou get sa lanbians ki ena, ki permisib dan Lislam, lefet ki nou ena Eid al-Adha, li permisib pou ou rezwir sa happiness la, me selman si ou pa akonpagn sa happiness la avek ibadat Allah, li dan vid. Si ou pa akonpagn li avek bann tasbih, avek bann tahlil, لا إله إلا الله, avek bann tahmid, الحمد لله, li dan vid. Enn ki intelizan, li pou les so lalang mouye avek zikrullah. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, souvan defwa, parfwa kan nou dir enn dimoun, to kone, fer takbir, li gagn onte, pourtan li enn zom, hein, li gagn onte. Me to get li koz Manchester oubien football, deor. So lavwa sorti pli for. Pou fer takbir, li gagn onte. E isi, Ibn Umar, radiyallahu anhu, Abu Huraira, radiyallahu anhu, sa de konpagnon la, yakhrujan, zot ti pe sorti, ila souqi, dan bazar, fi ayyamil ashri, dan sa 10 premie zour ki ena la, ki zot ti pe fer? Yukabbirani wa yukabbirun nas bi takbirihima. Zot ti pe fer takbir dan bazar. Pou ki sa vinn enn rapel pou bann dimoun fer takbir, e bann dimoun ti pe fer takbir ansam. Sa mwayin la pe fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Pe montre rekonesans vizavi Allah subhanahu wa ta'ala par fer takbir. E li rekomande de le premie zour ki finn trouv lalinn, enn dimoun li koumans fer takbir, sa ki nou apel takbir mutlaq, li zeneral. E sa li kontigne ziska ariv lavey Bakrid. Dimoun la pena enn ler spesifik, enn moman spesifik ki li pronons li, li lir li. Pou enn zom, li lir li a haute voix, tank a enn madam, li bes so lavwa. E sa rezwisans la, ou sipoze fer li depi premie zour de Dhul Hijja. Fer li pou bann ki intelizan, afin ki li gagn meyer rekonpans dan sa 10 premie zour de Dhul Hijja. Koumsamem, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, apart fer tasbih, apart les nou lalang mouye avek zikrullah, enn lot ibadat spesifik ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, raporte par enn madam du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza pandan le nef zour de Dhul Hijja. Nou anvi gagn rekonpans, nou gard roza. E enn valer de enn dimoun ki gard roza zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, Allah ta'ala, li elwagn so vizaz, so figir, depi dife lanfer, distans 70 bann ane. Enn roza ki li garde zis pou plezir Allah. Nou pa pe dir roza faraz, ni roza sunna la. Nou pe dir nafil. Isi, li rekomande, li sunna, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard sa nef premie zour ki ena dan Dhul Hijja la. Alor, selwi ki ena le mwayin, selwi ki ena sa iman for la, selwi ki anvi gagn rekonpans, ki li gard sa nef zour ki ena dan Dhul Hijja. E raporte par enn sahabi ki apel Abu Qatada, radiyallahu anhu, li poz kestion Leprofet, وسئل عن صوم يوم عرفة. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et demande apropo roza de zour Arafa. Li dir, فقال يكفر السنة الماضية والباقية. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li refas, an dot mo, pese de lane so pese. Lane ki ekoule avek lane ki pe vini. Zis enn roza ki nou garde, zour Arafa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa shawq la, sa dezir la, ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou vivan pou nou profit avek sa 10 premie zour ki ena dan Dhul Hijja la, afin ki nou tir maximum profi, touzour pou enn ki intelizan, li pou profit de sa 10 premie zour la, afin ki li gagn meyer rekonpans opre de Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala dir, donn lord ek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, O Muhammad, dir, إن صلاتي, sertennman, mo namaz, wa nusuki, mo rit, mo bann rit ki mo fer dan din Islam, fer hajj, fer kourbani, et cetera. Wa mahyaya, mo lavi, mo zindegi ki mo pe pase lor dounia, pran depi mo leve ziska gramatin, sa lavi la, wa mamati, mo lamor, ziska mem dan moman ki ou finn kondane, ou kone pena sime sorti, dokter inn dir 2 zour, 3 zour, oubien avek malad ki ou pe gagne, dan sa moman la, to viv lillahi, pou Allah. Allah la, se ki? Li mem Rabbul Alamin. Li mem Rabb, li mem ki donn tou kitsoz, manze, bwar, kas, lasante, zanfan, madam, misie, tou sa ki enn dimoun bizin lor dounia, li apel Rabb, se li, Allah, sel ki done. E li, non sinpleman Rabb pou imin ou pou djinn, me li Rabb pou tou kreatir. Kreatir anz, kreatir ki apel zanimo, kreatir lor later, dan later, dan lamer, dan disab, partou. Li Allah, li mem Rabb, li mem ki donn tou. De nos jours, chers frères et sœurs, li malere, nou pran de ou trwa dan sa kat kitsoz ki Allah Taala finn mansione ki nou bizin fer zis pou li. Kan nou get namaz, kone si ou ti kontan pou fer namaz, e kan ou kone ou pe fer namaz pou Allah, Allah pe trouv ou, Allah pe rekonpans ou, Allah pou pini, Allah pou inn promet tel, tel kitsoz pou bann dimoun ki pa fer namaz, be pa ti bizin fer rapel a sak fwa dan ou lakaz pou dir, "Al namaz ta, al namaz ta." Parski kan ariv ler foutbol, kan ariv manze, pa bizin dir twa manze. To gagn kout loraz dan vant, to galoupe pou al rod manze. To mood gate, to si pa donn twa manze dan ler. To mood gate kan to pa resi fer namaz dan ler. Sa ena la, non? To foutbol, to on time, namaz. To pa santi twa alerzi kan to pa'nn rant dan ler? Fer ladiferans. Namaz, se zis pou Allah. Kan nou fer li pou Allah, nou pou et rekonpanse e pou gagn plis de motivasion. Allah fasilit enn dimoun. Ou kone ki pli gran kitsoz ki enn dimoun perdi? Pa li'nn perdi enn biznes, li'nn perdi milion, non. Pa li'nn perdi enn bout later ki li pa'nn gagn aste, li'nn rat lokazion pou aste tel loto, non. Perdi loportinite pou pans Allah pou fer namaz dan ler. Ou anvi reflesi li, get fajar, kan ou vinn namaz, get komie dimoun absan. Allah Taala inn lev ou lor ou lili indirekteman, inn fer ou vini pou fer sijda pou li. Allah Taala kontan ou. Me lezot kote, babel pe leve. Lezot kote, gro, gro kitsoz kapav leve, me leve pou vinn sa fajar la, kot ou ete? Fer namaz zis pou Allah. قل إن صلاتي, dir Muhammad, mo namaz. ونسكي, mo rit, nou vinn direk. Nou rit, nou pe koz kourbani. Dan kelke zour ankor, pou bann ki pe fer kourbani, Allah Taala rekonpans zot, sir e sertin. Touzour, li vinn lor lintansion ki ou pe fer sa. Si ou pe fer li akoz Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Al-Hajj, ni to laviann, ni to disan vinn kot mwa, atinn mwa. Ki kitsoz ki atinn mwa afin ki mo rekonpans twa? Pa bef ki fer pli boukou dega. Pa motosiklet ki pe fer defile ar kamion. Pa selwi ki pe debark bef la, pena pli boukou, sipa mor oubien ankor vivan. Selwi ki, kan zanimo la inn rant kot li, ziska ki li'nn egorz li, li'nn fer tousala pou plezir Allah. Lillahi Rabbil Alamin. Lerla to gagn rekonpans. Si li pa sa, to pou bizin mem pran si bef la tomat, li tomat ron oubien Belinda, li Boran oubien li Brahman, li lokal oubien li Rodrig, Si to pa fer li akoz Allah, to pou bizin al pran marto. Ou kone marto pou laviann, si nou ena. Kone? Dan kare kare la, dan karo damie. Ou bizin tape, tape. Ki fer? Fos dan kole dan laviann. Parski ou lintansion pa plezir Allah, pena barakat dan bef, pena barakat dan kourbani, pena barakat dan noussouki, morit. Mo lintansion sete dega, sangat. Si mo lintansion, ou enn ibadat sa mo pe fer li pou twa, o Allah. Lerla pa pou bizin rod marto pou laviann, pa pou bizin rod Tempo Futura. Zis par bismillah, alim dife, alhamdulillah, laviann kwi. Sa, kan ou fer li, zis pou plezir Allah. Trwaziem kitsoz, dir, o Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya, mo lavi. Ser frer e ser, ou kone konbien dimoun konplexe avek lavi zordi zour? Zot fristre. Zot fristre parski kan zot rant lor zot paz Facebook, zot trouve zot ena tigit followers. Zot gagn happiness par pous dimoun. Kiete sa? Likes. Si li'nn poste enn video, kari ki li'nn kwi, loto ki li'nn aste, so bolfam inn al ar li dan tel plas, li pe expoz so lavi prive lor rezo sosio, Allah Taala ki dir twa, eta to lavi, lillahi Rabbil Alamin. Ki to pe fer? To lavi vinn lil Facebook pou to followers, to bann friends trouve. Apre, kan to gagn malad, lerla to dir, be ki mo'nn fer koumsa? Be enn malin. To pe expoz to lavi prive pou tou dimoun trouve. To pe expoz bote ki to madam ena pou tou dimoun trouve. Kan to gagn lizie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, al-aynul haqq. Lizie, li vre sa. Akoz sa ki, kan ena enn kiksoz ki emervey ou, dir, Masha Allah. Dir, Alhamdulillah. Me avek ou prop lame, ou pe rod lagratel, be grate. Ou pe rod problem, abe fer ruqya. Al rod tel bay pou fer ruqya. Si ou pa'nn konpran ki ou namaz, ou rit, ou kourbani an partikilie, ou lavi ki ou viv, pran depi ou leve gramatin ziska ou dormi, pa viv pou Facebook, papa. Pa viv pou dimoun. Viv lillahi Rabbil Alamin. Viv akoz Allah. Allah pou fasilit ou. Allah pou met barakat dan tou kiksoz. Kan viv pou Allah, kouma Allah Taala dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Selwi ki ena lakrint pou Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala, li pou ouver semin pou li. E dernie, "Wa mamati lillahi Rabbil Alamin", mem mo lamor, li pou Allah Subhanahu wa Taala. Parski dan sa moman de sakrat la, lamem ki nou trouv demon, parfwa, vinn atak dimoun. E dan sa moman de lamor la, kot ou sipoze fer boukou istighfar, ki dimoun fer? Koran ki dir, "Am kuntum shuhada'a idh hadara Ya'qub al-mawt, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika." Kan profet la lor lamor, lor li de lamor, li dir ek so zanfan, "To kone batana dan te dorye la, Zouleka, twa to pran li. E Soufiane, twa to pran tel kas twa." Lor lili de lamor, li pa gagn traka dounia li. Li gagn traka, beta, ki to pou adore apre mwa? Sa traka la ki li gagne. Gagn traka de moman ki ou pe kit dounia, kit li pou plezir Allah Subhanahu wa Taala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.